Liberté, que de crimes on commet en ton nom. Liberté, que de crimes on commet en ton nom. Si l'on gardait depuis des temps, tous les cheveux des femmes qui sont mortes, tous les cheveux blonds, tous les cheveux blancs, crinières de nuit, toisons de safran, et les cheveux couleur de feuilles mortes, si on les gardait depuis bien longtemps, noués bout à bout, pour tisser des voiles qui vont à la mer. Il y aurait tant et tant sur la mer, tant de cheveux blonds, tant de cheveux blancs, et tant de cheveux de nuit sans étoiles. Il y aurait tant de soyeuses voiles, luisant au soleil, bombant sous le vent, que les oiseaux gris qui vont sur la mer, que ces grands oiseaux sentiraient souvent se poser sur eux, les baisers partis de tous ces cheveux, les baisers qu'on posa sur tous ces cheveux, et puis en aller parmi le grand vent. Si l'on gardait depuis bien longtemps, excusez-moi, si l'on gardait souples et odorants tous les cheveux des femmes qui sont mortes, tous les cheveux blonds, tous les cheveux blancs, crinières de nuit, toisons de safran, et les cheveux couleur de feuilles mortes, si on les gardait depuis bien longtemps, noués bout à bout, pour tordre des cordes, afin d'attacher à de gros anneaux tous les prisonniers, et qu'on leur permit de se promener au bout de leurs cordes. Les liens des cheveux seraient longs, si longs, qu'en les déroulant du seuil des prisons, tous les prisonniers pourraient s'en aller jusqu'à leur maison. L'amour ouvre l'horizon. L'amour ouvre l'horizon. Maroto da Nazarovar, souviens-toi de moi. Quand tu te sens captive comme un oiseau, quand tu te sens acculée telle une étrangère épuisée, quand tu es perdue et ne vois pas d'autre issue, et que tu penses avec joie à ton foyer mais sans espoir, souviens-toi de moi. Maroto da Nazarovar. Quand ta coupe de vin est vide d'amour, quand le printemps est privé du parfum des fleurs, quand tes joues sont humides de chagrin solitaire, quand tu traverses les vallées de la perplexité, souviens-toi de moi. Maroto da Nazarovar. Quand un ami joue de la musique pour soulager ton cœur, autant le chagrin d'un espoir plaintif, quand ta tristesse s'atténue alors que levant les mains te supplie que s'ouvrent ces portes bardées de fer, souviens-toi de moi. Maroto da Nazarovar. Quand la brise du matin t'apporte des messages d'amour et l'espérance d'une douce réunion, quand des êtres chers apaisent ton cœur brûlant, souviens-toi de moi qui pleure ici toute seule. Maroto da Nazarovar. Contre les amnésies collectives. Contre les amnésies collectives.
Je voudrais seulement comprendre comment il se peut que tant d'hommes, tant de bourgs, tant de villes, tant de nations supportent un seul tyran. Il n'a de puissance que celle qu'on lui donne. Ils aiment mieux tout souffrir de lui plutôt que de le contredire. Mais telle pourtant est la faiblesse des hommes, contraints à l'obéissance. Voir 1 million d'hommes misérablement asservis, la tête sous le joug, fascinés et pour ainsi dire ensorcelés par le nom d'un seul, envers tous inhumain et cruel. Chose vraiment étonnante, et pourtant si commune, qu'il faut pourtant en gémir. Or, le tyran n'a de pouvoir qu'autant qu'ils veulent bien l'endurer. Rêve l'inattendu. La parole rocher tomba sur ma vivante poitrine. Ça ne fait rien, j'étais prête. Je viens à bout de n'importe quoi. Aujourd'hui, j'ai beaucoup à faire. Il me faut tuer toute mémoire et que mon âme se pétrifie et de nouveau apprendre à vivre. Sinon, l'été brûlant murmure comme une fête à ma fenêtre. Depuis longtemps, je pressentais ce jour clair et ma maison déserte. Glisse-toi dans l'envol. Glisse-toi dans l'envol. Je marche à côté d'une joie. D'une joie qui n'est pas à moi. D'une joie à moi que je ne puis pas prendre. Je marche à côté de moi en joie. J'entends mon pas en joie qui marche à côté de moi. Mais je ne puis changer de place sur le trottoir. Je ne puis mettre mes pieds dans ces pas-là et dire « Voilà, c'est moi ». Je me contente pour le moment de cette compagnie. Mais je mouline en secret des échanges par toutes sortes d'opérations, des alchimies, des transfusions de sang, des déménagements d'atomes, des jeux d'équilibre, afin qu'un jour, transposé, je sois portée par la danse de ces pas de joie, avec la perte de mon pas perdu, s'étiolant à ma gauche, sous les pieds d'un étranger qui prend une rue transversale. Le Kremlin était comme un immense gâteau tartare croustillé d'or, avec les grandes amandes des cathédrales toutes blanches et l'or mielleux des cloches. Un vieux moine me lisait la légende de Novgorod. J'avais soif. Puis, tout à coup,
Les pigeons du Saint-Esprit s'envolaient sur la place, et mes mains s'envolaient aussi, avec des bruissements d'albatros. Et ceci, c'était les dernières réminiscences du dernier jour, du tout dernier voyage. Pourtant, j'étais fort mauvais poète. Je ne savais pas aller jusqu'au bout. J'avais faim. Et tous les jours, et toutes les femmes dans les cafés, et tous les verres, j'aurais voulu les boire et les casser. Et toutes les vitrines, et toutes les rues, et toutes les maisons, et toutes les vies, et toutes les roues des fiacres qui tournaient en tourbillon sur les mauvais pavés. Je pressentais la venue du grand Christ rouge de la Révolution russe. Et le soleil était une vilaine plaie qui s'ouvrait comme un brasier. En ce temps-là, j'étais en mon adolescence. J'avais à peine 16 ans et je ne me souvenais déjà plus de mon enfance. J'étais à Moscou où je voulais me nourrir de flammes et je n'avais pas assez de tours et de gares que constellaient mes yeux. En Sibérie, tenait le canon. C'était la guerre, la faim, le froid, la peste, le choléra et les eaux limoneuses charriaient des millions de charognes. Dans toutes les gares, je voyais partir tous les derniers trains. Personne ne pouvait plus partir, car on ne délivrait plus de billets. Et les soldats qui s'en allaient auraient bien voulu rester.